Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Хакасиядағы тіл, литература паза наука институдына пӱӱл 75 чыл толча. Ол тӧстелгеннең пеер аның тоғынҷылары аалларҷа чӧріп, чонда халған пазылбин пӱткен чайаачызын, нымахтарны, чоохтарны чыып аларға кӱстенчелер. Халғанҷы андағ экспедициядаңар кӧзідігні пӱӱн узаратчабыс. Хакасиядағы тілнің, литератураның паза тархынның наука тилітчең институдындағы халғанҷы экспедицияларының пірсі. Ол 2018 чылдағы Пии аймаанзар полған піс чарытхыбыс. Аны узарадып, пӱӱнгі кӧзідігде хайдағ нимелер учёныйларның хайиин тартханын толдыразынаң чарыт кӧрербіс. Чорыхха чӧрген пис кізінің прайзынаң пір пӱкӱле пӧгін полған чонның пазылбин пӱткен чайаачызын амғы туста хайди хайраллал халғанын істес кӧрері. Олох туста полған на наука тоғынҷызы позының пӧгіннерін турғысхан. Кӧзідімге, Лариса Викторовна От инезінең палғалыстығ кибірні тирең істескен. Хойбал аалдаң Аграфена Николаевна Кочелоровадаң. Ол піди кӧрзең, улаң алай ипчі, че анда кӧп ниме пілчеттір. Ол піске ол кибірді прай иптеп, прай толдыразынаң чоохтап пирген. Ол піске чоохтаан, От инезін пазыртпин тӱрзер мин иртірбеҷем теен. Иди пазыртпас, От инезі іҷенің сӱдін пылазып алчаттыр. Позының пархаларын ол ідӧк больницанаң сығарза, ідӧк пазырттыр, и мындағ сӧстер чоохтаптыр. От инезі, хызым палала килді, турыма аны кирдім, азыран, паламның, хызымның сӱді кӧп ползын, палазын азыразын, и ниме, тох ползын, чӧрзін палазы. Андағох кибір отха пазыртхан тойлар иртірчетсе, итчеттірлер. Иреп, чииттер чахсы чуртазыннар тіп, ідӧк сӧстер чоохтанчалар, От инезі чииттернің аттарын адап, оларны кӧріңер, оларға полызыңар, ынағ чуртазыннар тіп. Паза кізі ӱрезі, кӱннерін иртірзе, ибіреглерді иртірзе, ідӧк отты азырапчаттырлар. Пии аймаанзар чӧрген чорыхта наука тоғынҷылары прай 60 азыра кізінең чоохтасханнар. Че мында пілдістіг, олар иң чапсых чоохтарнаң ӱлескен кізілерні кӧзідімге алчалар. Паза Аграфена Николаевна піске чоохтаан, ниме, От инезін азырап, ол ідӧк, ниме, хайдағ-да сӱбірек ӱртепче. Піс анзын таштып Асхыс аймаанда чӧргенде андағ нимеге тоғаспаабыс, піске аннаңар кізі чоохтабааннар, но вот Аграфена Николаевна андағ ниме чоохтаан. Ол теен, чалаас чӧрбе, тонан чыхтығ чӧр тіп иди ӱртеен. Анзы вот тоже сағынчам, ол От инезін улуғлап чатханын киречілепче. Олох туста вот ол От инезі кізіні тӧӧй тіп аны таңмалапча. Аннаңар кізілер аны, ол От инезіні тіріг нимеге чіли, кізее чіли айланчалар, аннаңар ол астыбызын, чалаас чӧрбезін тіп аны азырапчалар, и піди сӱбірек ӱртееннең ол аны тонан чыхтығ чӧрзін тіп теені полар. Пии аймаанда вот От инезін азырапчатса, олар удаа тіпчелер, кем, Клавдия Сергеевна Чебодаева, ол, нимедең, Куйбышева школадағы, ниме, хакас тілі ӱгретчізі же, Аграфена Николаевна то ідӧк чоохтаан, олар чоохтанчалар, От инезін азырап, ну, От инезін мин сині азырапчам, пыласпаңар, сарыспаңар, пістің хада. Таштып Асхыс аймаанда піс андағ ниме испеебіс, иди чоохтанчалар, мында, Пии аймағында иди чоохтанчаттырлар. Анаң ол Аграфена Николаевна тіпче, піс алаң сурапчабыс, ноға пыласпаңар, сарыспаңар. А ол тіпче, ниме, ну, От инезі же пістің ада, пістің пыласпазын, пістің сарыспазын тіпче. Ол, ниме, ну, мин сағынчам, ол теен полар, пістің вот таланыбысты, часкабысты, ол андағы чуртапчатхан кізінің албазын позынзар же. А нандыра оларға, чуртапчатхан кізілерге пирзіннер тіп. Иди сағынчам. Аннаңар, ну, пістің хайди саналча, От инезінзер хайди аны улуғлирзың, хайди аны аарлирзың, От инезі ідӧк кізіге хайир же. Ідӧк полызар, ниме, талан пирер, часка, хазых пол, Иди полбаза, ол турада чуртапчатхан кізілерні, ниме, тарыныбысчаттыр, хайди-да оларға хыйал итчеттір, ӧртее соғыбысчаттыр, ниме, ноға туралар кӧй парча тіп санапчалар, ол от инезін азырабаан тіпчелер, же вот аннаңар от соғыбысчаң ох сиди тураға. От инезі позы ба? Ну, иди тееннер піске. Вот. Ну, азырабаан, улуғлабаан же от инезін, аннаңар вот андағ даа ниме пол парчаттыр. А ещё полған андағ пір ипчі, Ксения Константиновна Сагалакова, ол Киндірліг пилтірінің чуртағҷызы. Ол піске чоохтаан, мал соғысса, отха тастапчалар, я, мал мының даа артых мал турзын, мының даа артых мал ползын тіп, сӧстернең чоохтанып, от инезін азырапчалар. Паза інек туу полза, идӧк пастағы сӱттең, ниме, от инезін азырапчалар, мал сӱттіг ползын тіп. Паза олох чоохтаан, кізі ағырчатса, идӧк от инезінзер айланарға кирек, анаң суранарға кирек. Вот, ағырыбыстым тіпче же, ниме, ағырымның позы полыс пирмеге. От иненің кӧрімін, андар айланчатхан сӧстерні паза даа кӧп чапсых нимелер пазып алған улуғлардаң литература пӧлиинің наука тоғынҷызы. Анзы Лариса Викторовна Челтыгмашева позының тоғыстарында тың кирек полар тіп санапча ол. Писательлернің чайаачы тоғыстарында от иненең палғалыстығ кибірлер пар полча. Істезігҷі кізее кибірні толдыразынаң пілгені уғаа тузалығ полар. ХакНИАЛИ-ның фольклор пӧлиинің тоғынҷызы тізең, чонда амғы туста хайдағ кип-чоохтар чуртапчатханын істескен. Куйбышев аалда Клавдия Сергеевна Чебодаеванаң танызып алғабыс. Ол саблығ ӱгретчі полча, позының тоғызында аймах пу фольклор жанрларын тузаланча, я, олғаннарға кӧп оларны таныстырча. Иди ол піске аймах мындағ кип-чоохтар чоохтап пирген. Пір кип-чоох оларның родтаңар, Кыстаяковтар родынаңар. Хыстаях роды. Ол род чарыдылчаттыр паланы ирге парбин табарға. Вот, оларның андағ род чоохтап пирген. Ол идӧк родтаңар кип-чоох тіп адалча, я. Идӧк ол чоохтаан саблығ кізілердеңер. Оларның мының алнында Хучас мындағ алып кізі полтыр. Аны ол теңнестірче, ну, аалдағылар прайзы теңнестірҷең полтыр Робин Гудмаң. Хайди ол пайларның ис-пайын алып, чох-чоостарға пирҷең полтыр. Олох туста ол уғаа чӱгӱрікчі кізі полҷаң полтыр, аннаңар аны тут полбаҷаң полтырлар. Ол оларның тис суға сегіріпсе, анда Ағбан суғы ахчаң зе. Вот, аның кис парыпса пір саринзар. Ол саринзар кис алып, ол сӱрісчеткен кізілерге анам чоохтир тіп чоохтаҷаң полтыр. Алай ба ол суға кіріп алып, мындағ хамыс полчаң зе, вот, анымаң тынҷаң полтыр. А вот оларның аал хыринда анда кӱрген пар, вот ол кӱрген Хучастың кӱргені тіп адалча. Ол кӱрген хыринда ол чазынарға хынҷаң полтыр. Вот, андағ хынығ кип-чоохтар піске чоохтап пирген Клавдия Сергеевна. Пу кӧзідім пазох ла киречілепче тілнің паза литератураның ӱгретчізіне хоза чонның культуразын чахсы пілерге кирек полча. Аннаңар олар орындағы кип-чоохтарны чахсы піліп, ӱгредіг киреенде дее тузаланчалар, тіп ӱлесче Юлия Иннокентьевна Чаптыкова. Ағаа тізең, позының тоғызында фольклорны істезерінде сағамғы кип-чоохтарны чыып алғаны уғаа тузалығ полар. Идӧк ол тапсачхай оларның тағ пар, ол тағдаңар уғаа кӧп кип-чоохтар чоохтапчалар. Пірсін піске идӧк Клавдия Сергеевна чоохтаан, ол пу кип-чоохты позының уроктарында тузаланчаттыр. Палаларымаң хада ол тағзар чӧріп, прай экскурсия оңдайынаң, я, иртірчеттір. Вот алнында анда, ну, хую полтыр, пещера, я. Вот пай кізі чуртаптыр Соян, аның хызы Паян полтыр. Ол хыс ол тағзары парып, ол хуюзар кір партыр. Аның соонаң истілче ноос, хайди абазы аның «Паян, Паян» тіп ахтапча, аның анда истілче «Ян, Ян». А тігінізі «Соян, Соян» тіп, тізі, ну, тағы яңылыпчатханы истілче. Андағы чуртағҷылар чоохтапчалар, хайди олар уғаа сағыссырасха тӱсселер, хайди пу чирлерде яңы чох пол парған. Аннаңар кӧбізі тіпче, а ноға ол чох пол парған. Аннаңар тоже аймах чоохтар чӧрче анда. Пу телефоннаң чоохтасчатхан столбалар турғысханнар нооза. Вот олар даа турғысхан соонда яң чох пол парған тіп чоохтасчалар. Аның соонаң пірезі чоохтапча, аның пол килген. Ідӧк тағ кізілерінеңер кӧп кип-чоохтар чоохтағлап пирген Хызыл Хара Суғдағы школаның ӱгретчізі Ольга Петровна Сагалакова. Ағаа наука тоғынҷылары оларны позында чуртатхан паза кізілерні табарға полысхан, оларзар тарт чӧрген ӱчӱн улуғ алғыстарын читірчелер. Паза ХакНИАЛ-ның экспедиция тузында литература пӧлиинің тоғынҷызы Нина Семёновна Майнагашева позының алнында тахпах тестезер пӧгін турғысхан. Чоохтирға кирек, тахпах тестескенде мындағ Хойбалалда Наталья Петровна Чеченина, аның илееде тахпахтар пазып аларға киліскен. Анда піс кӧрчебіс мындағ тахпахтың кибірліг чуртапчатхан оңдайын. Наталья Петровна кічігдең ала тахпах искен. Кем тахпах сарнапча пӱӱнгі кӱнде? Кем кічігдең ала тахпах искен? Тахпахтың оңдайлары ол кізінің ханы, сағызына прай сип парған. Я. Аннаңар ол, хайди тіпче, аның мизін орта тоғындырча, сарнир саринзар кӧстеп, я. Аннаңар ол тахпах сарнапча. Прай кӧңнін тахпахха салчатханы, я. Аннаңар Наталья Петровна ідӧк улуғларының тахпахтарын сарнап пирген, я. Ол тіпче, хайди даа ӱнетін ӱгренмеем че, олар минің сағызымда чуртапчалар, я. Ол прай кибірліг оңдай. Кибірліг оңдай, и паза аның позының тахпахтары сыхчатханы, я, позының тахпахтары тӧріпчеткені. Кӧзідімге алза, Наталья Петровна чоохтаан, аның пабазының хыс туңмазы ағаа хаҷанох чиитте, постың туста чоохтаан: тахпах сарназаң, теен, хайди даа позыңның родыңнаңар сарнирға кирек. Ирге парзаң, иріңнің родынаңар сарнирға, иріңнің родын кӧдіріп сарнирға кирек, я. Аннаңар ол прай, кӧріңер, кибірліг оңдай, тахпахтың, иди тахпахтың ӧӧнін, ӧзенін. Мин таныхтирҷыхпын, ол тахпахтың на ӧзенін нимес че, чонның кибірліг культуразының ӧзенін тут парчатхан кізілер ам даа парлар пістің чонда. Кӧзідімге алза, Наталья Петровна Чеченина. Позы Капсаргина ол, я. Аннаңар ол Чечениннердеңер сарнапча, Капсаргиннердеңер сарнапча, чиит тӧлдеңер сарнапча, я, іҷезінің тахпахтарын сарнапча, аннаңар Полина Андреевнаның сарыннарын, іҷезінің сарын. Аннаңар анзына піс ӧрінгебіс. Хакас литературазының істезігҷізі поэттернің, драматургтарның паза писательлернің чайаачызында ідӧк тахпахтар пар тіп ӱлесче. Оларны литературада авторларның тахпахтары чіли таныхтапчалар. Аннаңар наука істезігҷізіне пӱӱнгі кӱндегі тахпахтарны кӧр кӧрерге хынығ полған. Паза піс пӱӱнгі кӱнні кӧрзебіс, тахпах оңдайынаң интернетте чииттер чоохтасчалар. Аннаңар, кӧзімге алза, пу социальный сетьтерде андағ нимені кӧрерге чарир, кӧзімге алза, тахпах хоостыра чоохтасханы, нимедеңер чоохтапча, тахпах ам даа чуртир. Тахпах полысча пістің хакас тілібісті хайраллирға. Ол полысча пістің хакас тілібісті тилідерге. А тахпах ол мындағ кӧрістіг сарых, ол сӧс паза кӧг хада полчатханы, я. Аннаңар анзын чонның кибірліг культуразын, чонның тілінің оңдайларын хайраллирында тахпах пӱӱнгі кӱнде, мин таныхтирҷыхпын, мындағ пӧзік синде турча. Аның тузазы улуғ ам даа. Аннаңар хаҷан пістің олғаннар тахпахтирға сыхса, анзы ӧріністіг, я. Олар исчелер, пастап, хайди чоохтирбыс, ол уғаа ла мындағ олаңай ла тахпахтар ползын, я, че соон олар сизінчелер аны, сиртчелер постарына, я. Мында піди городта чуртапчатсаң, чоохтирға кирек, чонны кӧрбинчезің тоғыс аразында, я, сағынчазың, кем хакас тілінең пӱӱнгі кӱнде чоохтасча, анзын испинчезің. Аалларда парзаң, аннаңар мин пістің чонға, кем іди тілнің тамырын, піди чонның кибірліг культуразының тамырын тут парчатхан кізілерге алғызым читірерге сағынчам. Ӧӧнінде ол сӧбірелерде палалар чоохтасчалар, я, а палалар хакас тілінең чоохтасса, нымахтар иссе уламох, я, ағаа-ууҷалары, іҷе-пабалары тахпахтасчатханын иссе, олар аны хаҷан даа ундубастар. Олар пілерлер. Тахпахтапча хакас кізі. Я. Паза мында ӧттіг сӧстернең тузаланчатхан кізілернің хыринда андох палалар тӧріпчелер. Оларның андох чітіг тілліг палалар ӧзіп одырчалар, я. Ол кибірлерні піске кӧркелерге киліскен, андағ оңдай полған, я. Аннаңар хайди даа піске анзын чідірбин апарып одырарында хайдағ-да хозымыбыс пістің поларға кирек полған кізінің, я. А ол хайдағ хозым? Позыңның ибіре, іди туғаннарыңның пос тілінең чоохтасханы, паза нымахтар чоохтасханы, паза тахпахтасханы, я. Ол ӧӧн кибірлер. Экспедицияның араласчылары полғаны ла Пии аймаандағы чорых тӱзімніг паза чапсых полған тіп таныхтапча. Писательлернің чайаачызын істесчеткен кізі ідӧк оларның туғаннарынаң чоохтазып, чайаачы чонның чуртас чолынаңар кӧп чапсых нимелер пасхылап алғанына хайығ айландырған. Яков Тисперековтың пістің кӧгҷі, кибелісчі, я, литературада уғаа кӧп мындағ кӧрістіг кибелістер артыс салған кибелісчі пістің пар, я. Аннаңар хайди даа пістің литература чайаачы чуртазынаңар уғаа асхынах пілчеткебіс піс, я. А Хызыл Хара Суғда андағ оңдай пол парған, аның туңмазынаң таныс поларға. Хазых, 80 час ас парған хыс туңмазынаң, паза ол аның піске чыындызын сыйлап пирген, хайзы пістің институттың библиотеказында чох полған, фондында чох полған, я. Ол Хызыл Хара Суғ Нонов саринаң пістің кибелісчілер, писательлер кӧп сыхханнар, я, Каркей Нербышевтеңер, кічігдегізінеңер хай пірее нимелер піске истіп аларға киліскен, я. Паза Николай Тюкпиековтаңар, аннаңар анда піске уғаа мындағ чапсых полған, мындағ литература саринаң, чайаачы кізілернің саринаң истіп аларға, я, паза чон хайди чуртаанын чоохтирға пістің улуғ тӧл уғаа хынчалар, я. Ол чоохтарны пасхылаабыс, я. Ол пістің наукада кӧрілер хайди, ну, тархын хоостыра кӧрерге чарир, чон хайдағ тоғыс итіп, хайдағ сағыснаң, хайдағ чылларда чуртаанын. Паза пістің чон позының чайаачы кізілерін пӧзік паалапчатханын. Чонның сағынчатхан оңдай, ол ідӧк культураның чардығы. Аннаңар анзы піске уғаа чапсыстығ полған, анзын пілерге, я, чон нименең пӱӱн чуртапчатхан, ниме, хайди олар пос чонын паалапчалар, пос тілін хайди паалапчатхан, я. Анзынаң прай ниме таңдағы кӱн палғалыстығ, таңдағы кӱн чииттернің чуртазы анзынаң палғалыстығ. ХакНИИЯЛИ-ның литература, тіл паза фольклор секторларының наука тоғынҷылары Пии аймаанзар чӧрген экспедиция салтарларынаңар пазағы кӧзідігде узараны полар. Хакас телевидениезінің чайаачы ӧмезі хакас аалларында чурттығ пик, ынағ, аарлас улуғластап пілчеткен сӧбірелердеңер кӧп кӧзідіглер тимнеп салған. Оларның пірсінең сірер, аарлығ кӧрігҷілер, 5 чыл мының алнында танызып алғазар. Кӧзідігнің матырлары Пии аймаандағы Хойбал аалның Толмачевтар сӧбірезі полған. Пӱӱн аны хатапчабыс. Пии аймағындағы Хойбал чирі. Нинҷе тӧл кізее пу орыннар тӧреен иң аарлығ, иң истіг чирлер полчалар. Ағбан хазында турчатхан Хойбал аалдағы чон тізең хайдағ таланнығ, пос оңдайлығ. Пӱӱн піс сірерні пу аалның чуртағҷылары Иван Николаевич паза Зоя Митрофановна Толмачевтарнаң таныстырарбыс. Турыстыра чуртастығ, аллығ чӱректіг, чайаачы кӧңніліг ирепчі, 52 чыл хада. Хойбалда пу син тусха теере чуртаан, тоғын салған кізілер Зоя Митрофановна паза Иван Николаевич амды Ағбан городтың чуртағҷылары полчалар. Мында оларға палалары алынҷа чурт ал пиргеннер. Чирде, аалда, хонҷых туған аразында чуртастарын иртір салған кізілерге городта кӧнігерге ойлап полбаан полар. Че пала-пархалары хостида, олар кӱннің сай кил парчатханнары паба-іҷенің чӱректерін чылытча, полған на кӱні ӧріністіг, тузалығ итче. Другая была, да, где? Столдар, я. Ам ползох, ибде анзы пол. Ну, аалда аар полысхан чуртирға, ам аннаңар палаларыбыс пеер городсар. Аалда пірее пала чуртаан полза, чуртирҷыхпыс, а пісті анда кӧрерге кізі кирек. Арғысха кізі кирек полчаң оза, конечно. Тос. Ниме, киліге чарат салғас, палаларзар чағын. Хысхызын соохта, тасхар хайын полбинчабыс оза, мал соонаң, одың соонаң, аар. Но мында турачылығын оза, одың ниме, забота чоғыл, суғ имедең, суғ име тӧгерге. А ниме, палалар кӱннең кірче. Внуктар хада килчелер. Пірееде оларға полыс пирчебіс. Ниме, нянька поларға полыс пирче. Нянька ол даа полыс пирче, мин дее полыс пирчем, сала кічіглері пар. Оларға полыс пирчебіс иди. Аалда иттең имедең, яблыхтаң имедең полысчаң, пісчең имедең. А мында андағ ниме чоғыл. Приходится палаларды, палаларға полыс пирерге, ол даа туза. Олар даа піске полыс пирчелер мында. Пӱӱнгі кӧзідігде сірер Толмачев ирепчізінің сарыннарын истіп аларзар. Чонда оларны чайаачы кізілер тіп хаҷанох пілчелер. Амды олар хойбаларның сарынын толдырчалар. Парған кӧбек ле аймах чахайах. Кӧленгеннең парох алай полза, кӧрібе киліп ӱзіп ал. Ардых чазына ӧзіп іліп артын, аймаға сіліліг чахайах. Ардаланғанның парох алай полза, айланып киліп ӱзіп ал. Улуғлар мының алнында иди сарнасчаңнар. Піс кічіг туста улуғлар постары прай сочинять полып, анаң кит прямо пласчаңнар сарназып, пірсі пірсін утар, пірсіне хайди даа чол пласчаңнар, тіҷеңнер улуғлар. Пірсі паза ответ чох халып парҷаң, пірсі утхан саналҷаң полбас паза анда даа. Амды ол киректер прай тастал пари, может, прай читіп улуғлар ещё полар ох. Айланар. Хайди даа, прай, ниме дее, палалар даа концерт пирзе, кӧмес сарнатчалар. Пу Шыра чиріндегі хаастар, саблығ чон, молодец, ниме, удайсам, телевизордаң ниме сарнатчатса, и ӱнніг чон, прям ответтіг. Маңат сарынҷы чон пір чоохтаң. А оларның тіллері дее килісче. Маңат, мин оларның тіллеріне морсчам, хайди толдыра чоохтанчадырлар олар. Суғдаң суғ пасха тіпчелер, я, чох пасха. Да, да. А пазағы сірернің дее Хойбалда пит сарынҷы чон. Полғлаан поларлар мының алнында, ам уже. Пістің дее туста піс клубсар хоть чӧрҷеңміс. Анда тоғазып, анда ӱн ниме сығарып, ойнап та, ойнаа турғызып. А аның алнында, мының алнындағы чон хайда паралар, пірее ле тасхар, пірее пулуңда чыылып аларлар да, вот. Ойнап сарнасчаң поларлар. Что-то саңай алыс пар, я? А я, алыс парған уже совсем. Аның алнында чииттер сарыны тіҷеңнер. Хайди чіксе, Зоя, хынығырын хайда-хайда, хынҷаң ма мин ағаа. Игірлеп иткен саналар, изерлеп мінер ат полар, илбек ағастығ тайғалар, иртісте хонар чир полар. Чоның андар хайди даа полғанох. Ну, аны сарнаҷаң марығ даа. Чииттер адалҷаң. Тоғын сарынның, я? Чон, конечно, мының алнында, от тоғызында чииттер кӧп полҷаң. Прям париза, килиза, анда даа, арғыда, арғы солысла турҷаң. Вот мин помню, мында Пістің вот Клара Ефимовна тоже пірее 15, 12 час тузында от тоғынҷаң на, мин тоже андох отта полҷаңмын. Ырнастаҷаң на, минің пиҷем Дуся анда полғлаан. Машиналығ анаң тоғысха парза, машинада толдыра сарыннаң парҷаңнар тоғысха, и тоғыстаң килзе. Хынығ полҷаң, пірее ӱлӱкӱнге ле чӧрген чон чіли. Кӧглесчеңнер. Іди хада тоғынғаннаң, хада сарнасханнаң чонны хайди даа піріктірген полар. Конечно, чонны, сарынны хайди толдырҷаңнар коллектив. Тоғыста тик ынағ полҷаңнар, конечно. Прай мына. Холдаң кӧп тоғынылҷаң. Но иди дее полза, амға хайди тракторлар нимелҷең. Идӧк ол синӧк идіп алҷаңнар. А ам прай техника пар, всё равно олох ниме иділче. А анда хайди даа холдаң идӧк иділ парҷаң прай. Тик малға. Тоғынҷаң чон, маңаттап тоғынҷаң. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Анымҷохтар.